Em koga iklona sine taro hrami, jekh taro leskere učenikija vakergja leske: Učitele, dikh save bara hem savi zgrada. A o Isus vakergja leske: Dikhea li akala bare zgrade? Nae te ačhol bar upro bar, so nae te ovel rušimo. Em koga bešela sine ki Maslinova gora, karši o hrami, o Petar hem o Jakov, hem o Jovan, hem o Andrej pučle le nasamo: Vaker amenge, koga ka ovel odova? Em savo tano o znako, koga sa odova ka ispolninel pes? A o Isus počmingja te vakerel lenge: Pazinen tumen, nekoj te na hovavel tumen. But džene ka aven ko mlo anav hem ka vakeren: Me sijum. Hem ka hovaven bute džene. Koga ka šunen baši vojne, hem glasija baši vojne, ma daran, soske odova trebela te ovel, ama panda nae tano o kraj. Soske ka vazdel pes narodo protiv narodo, hem carstvo protiv carstvo, ka ovel zemjotresija ko razna thana, ka ovel bokhalipe, odova tano početok e cidibaskoro. Ama tumen, arakhen tumen. Ka predajnen tumen e sudonge, hem ka maren tumen ko sinagoge. Hem anglo upravnikja hem o cajra ka tergjoven baši mange, olenge baši svedoštvo. Najangleder trebela te ovel lenge propovedimo o evangelie baši sa o narodi. A koga ka ingaren tumen hem predajnena tumen, ma sekirinen tumen angleder so ka vakeren, nego so ka ovel tumenge dendo ko odova saati, keren lafi odova, soske nae te keren lafi tumen, nego o Sveti Duh. Hem o phral e phrale ka predajnel ko meribe, hem o dad pe evlade, hem o čhave ka oven protiv o roditelja hem ka mudaren len. Hem sarine ka mrzinen tumen baši mange. A koj pretrpinela dži ko krajo, ov ka spasinel pes. A koga ka dikhen deka o odvratnost e zapustibaskoro, sar so vakergja o prorok Daniel, te tergjol kote so na trebela. Koj čitinela neka haljol. Togaš okola koj tale ki Judea, neka našen ko gore. Koj tano ko pokriv, neka ma te hulel, hem ma te khuvel te lel nešto taro plo kher. A koj tano ko pole, neka ma te iranel pes te lel pli nametka. Teško olenge e khamnenge džuvlenge, hem e dojkenge ko odola dive. Molinen tumen odova te na ovel ko even. Soske ko odola dive ka ovel nevolja savi na sine taro početok, taro e Devleskoro sozdavanje, pa dži akana, hem nae te ovel. Hem ako o Gospodari na skratingja sine odola dive, ne bi spasingjovela sine ni jekh manuš, ama bašo izbirime, o izbiringja le, skratingja o dive. Hem ako nekoj vakerela tumenge togaš: Eke, akate tano o Hristos, eke odori, ma verujnen. Soske ka pojavinen pes hovavne Hristosija, hem hovavne prorokja, hem ka sikaven znakja, hem čudija, za da te hovaven e izbirimen, ako i tano možno. A tumen pazinen, eke vakergjum tumenge sa angleder. Ko odola dive posle odola nevolje, o kham ka temningjovel, hem i mesečina nae te del pli svetlina. O čerina ka peren taro nebo, hem o nebesna sile ka tresinen. Hem togaš ka dikhen le e manušikane čhave, sar avela taro oblakja bare silaja hem slavaja. Hem togaš ov ka bičhal pe angelen, hem ka kedel len ple izbirimen taro štar bavlala, taro krajo e phuvjakoro dži ko krajo e neboskoro. A tari smokva sikloven i prikazna. Koga olakiri granka kovlili hem mukela listija, džanena deka o nilaj tano paše. Agjaar hem tumen, koga ka dikhen deka ovela akava, džanen deka tano paše anglo udar. Čače vakerava tumenge, akava pokolenie nae te nakhel dži kote sa akava na ovela. O nebo hem i phuv ka nakhel, ama mle lafija nae te nakhen. A bašo odova dive hem saati nikoj na džanela, ni o angelja ko nebo, nitu o čhavo, a samo o Dat. Pazinen, oven spremna, soske na džanena koga ka ovel o vreme. Sar manuš koj cidindor ko drumo mukhlja po kher hem ovlastingja pe slugen, sekaske odredingja oleskiri buti, a e vratareske naredingja te pazinel. Hem agjaar oven džangavde, soske na džanena koga ka avel o gospodari e khereskoro, rakjakoro li ili ekvaš i rat, ili koga o bašne ka bašen, ili sabaleskoro. Za da ma te avel taro jekh puti te arakhel tumen zasute. A so vakerava tumenge, sarinenge vakerava: Oven spremna.